Jürgen Ligi, teie olete siis salapärane kolmas kandidaat, keda täna siia oodata oli Valdo Randpere ja Laine Randjärve kõrvale või? Ei usu. Ma arvan, et ma olen üsna tuntud nägu, aga kas ma olen kandidaat, seda ma ei julge kinnitada. Mul on väga tungiv ettepanek ja selle tungiv ettepanekul tõestuseks tuuakse arvamusküsitlusi, mis minu enda arvamusega kokku ei lähe. Et mina ise arvan, et linnapea peaks olema teistsugune tüüp ja ma tahaks, kui ma saan aidata inimesi, keda oleks vaja 4 aastat, mitte ütleme siis aasta poolteist. Te ei taha saada Tallinna linna peaks? Ma tahaks kindlasti aidata linna valitsemist välja vahetada ja eks seda protsessi me veel vaatame, et kes siin lõpuks see linnapea nagu saab olema. Aga kogemust ja kultuuri, mida alllinna tuua Toompealt on mul kindlasti pakkuda. Kes on teie meelest oleks kõige parem Tallinna linnapea? Seda ma ei ütle. On teil oma eelistus muidu olema? Noh, paar tükki on ikka. Ja. Ma arvan, et nagu ma olen endiselt arvamusel, et see linnapeaks kandideeritakse ikkagi 4 aastat ja ütleme, et linnasaneerimine on sellest ajast alles algus ja esimene ots. Aga pärast tuleb ka ju inimesi teenindada ja mis peamine nendele rõõmu valmistada. Et see, ma arvan, sooviks mõnele teisele inimtüübile paremini. Ma ei ole oma arvamust muutnud. Milline on esimene asi, mida, kui teie oleksite Tallinna linnapea täiesti hüpoteetiselt, mille te ära muudaksite? No ega ma ei ole veel ka kandideerimise vormis, aga kui ma siin peaksin hästi kokku võtma, mis ma ettekujutus on, siis minu arust on küsimus kultuuris, inimestes ja muidugi majandamises. Et see, kuidas langetatakse otsuseid ja kuidas neid põhjendatakse, on olnud üsna tülgastav Tallinna linna puhul. Inimeste puhul tundub, et need on ikkagi oma ameti saanud ringkäänduse ja lojaalsusega, mitte konkurentsiga. Ja selles mõttes avalikud konkursid paljudele ametikohtadele minu arust on paratamatud. Ja majandamine, eks ta tähenda sellist eelarve ümbervaatamist selles suunas, et ei dubleeritaks just eriliselt riigi funktsioone, kuni, ma ei tea, mingi ombudsmanini välja ja rääkimata siis politseist ja kõigest muust. See ei ole linna funktsioon. Kas see tähendab seda, et muppo paneksite näiteks teie kinni, kui tuleksite linna? No, ma arvan, et sellisel kujul on ta küll naeruväärne, et see ei ole jällegi asi, kus me oleme midagi lõplikult otsustanud. Minu ettekujutus on, et mingisugune kordniku tüüp tegelikult ei oleks paha, kui ta inimest elu mugavamaks teeks, aga nimetada ta politseiks ja anda talle siis selliseid põhiliselt inimeste kontrolli ja sellise funktsioon, et see pole päris see, et mulle, ma arvan, et mingi avaliku korra kaitsefunktsioon võibolla on linna puhul praktiline, aga seda ikkagi tuleb koos otsustada. Ja eelarve ridadest neid, mis on igal juhul see bürokraatia tundub olevat, et bürokraatia suurus tundub olevat väga palju seotud sellega inimeste hulgaga, kellele tahetakse tööd anda Tallinnas puhul. Ja. Vähendaksite teie seda arme? Ma usun küll, et seal on ikkagi õhku ikka väga palju ja tundub, et rumalaid inimesi on päris kõrgetel ka ametikohtadele. Rumalaid ja ennasteis inimesi, et, kes tegelikult tööd ei tunne, aga üleolevalt oma tööd kirjeldavad. Aga see on väline arusaamine valimisteks. On meil kindlasti detailne programm ja kokkulepped, et mis me siis ühiselt plaanime, sest volikokku me kandideerime igal juhul ja ei ole mõtet sellepärast, et me Toompeal oleme, paljud inimesed on Toompeal praegu, ei ole mõtet vasta selle siis eelist anda konkurentidele ja nii ta on. Tavainimest vihastab ka see, et linn kulutab propagandateenistusele nii palju raha. Teie linnapeana tõmbaksite propagandateenistuse, paneksite üldse kinni, tõmbaksite kulud maha? No ma, see lihtsalt on nii triviaalne tõde, et ma ei hakkanud seda ütlema, aga loomulikult see propagandaaparaat, ma tooks nagu oma valdkonnast ühe näite, kus
autoga sõidad, siis tulevad jälle rae uudised, kui räägitakse järjekordsest lisaeelarvest, et umbes nii, et meil elu läheb järjest paremaks, selle asemel, et planeerida oma tegevus ette, jupitatakse siis aasta jooksul. Loomulikult on seal sellist eemale tõukavad propagandat hästi palju ja noh, mis ei tähenda, et linnal ei peaks mingi oma teabeteenistus, igal asutusel oma teabeteenistus, aga no ma arvan, et see väline pilt on küll, et see vist on kordades ja kordades suurem, aga igatahes stiililt, kultuurilt on ta lihtsalt vale. Tähä!